Kei te kōkiri anō te kāwanatanga i tāna rautaki hoko rawa, whai muri iho i te whiunga o te wero a te Kaunihera Māori ki rāhaki. Hei tā te kaiwhiu, arā, hei tā te Kōti Tiketike, e kore ngā tika o te iwi Māori ki ngā rawa pūngao pērā i a Mighty River Power e raru i te hokotanga atu o te 49 ōrau o aua rawa. Heoi, hei tā te Kōti, me ngākau pono tonu te kāwanatanga ki ngā uara o te Tiriti o Waitangi. Hei āta whakatewhatewha i tēnei take, kei Te Whanganui-ā-Tara te upoko o Pouākani, arā, a Tāmati Cairns e tatari mai ana, i hono a Pouākani ki te Kaunihera Māori ki te wero i te kāwanatanga. Engari tuatahi, anei a Tina Wickliffe me tāna whakarāpopoto i ngā au piki me ngā au heke ka puta hei ngā tau e tū mai nei nā tēnei whakatau a te Kōti. Whai muri iho i tēnei whakatau, i hikina rawatia te wāriu o te mākete tauhokohoko Niu Tīreni. He tohu e whakapono ana te ao pakihi kua wātea te huarahi hei hoko i a Mighty River Power. Engari kāre te Kaunihera Māori mō te tuku i te pakanga. It looks as though we've lost this case. We haven't. Ā, kāre he aha te hoko hea ki a Tā Eddie Durie, ko te aronga nui kē, ko te mana o te Māori ki ōna wai. The Supreme Court has overturned just about every decision that the High Court made. It's made it very clear that these interests have to be taken seriously. Ka mutu he kiriweti nōna ki ngā whiu kōrero mai o runga. The main problem has been these trite statements that no one can own water and therefore Maoris have no interests. Those days are gone now. Ā tērā hoki te whakatūpato a Te Kōti Tiketike ki te Karauna, me āta kōrero ia ki a Ngāi Māori i mua i te hoko wāhanga ki ngā rawa. It ensures that government will not be able to start selling off more shares in in the future without having to look at the effect that it has on Māori claims. Ināianei e tāria ana te whakatau a Te Kōti Tiketike mō te Pouākani, Tina Wickliffe, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi, hei whakawhānui ake i ngā kōrero rētō mō te kaupapa nei, kua tūhono mai te Toihau o Pouākani, a Tāmati Cairns. Tēnā koe, Tāmati. Tēnā koe, Scotty. Pāpōuri ana koe i te whakatau a te Kōti Tiketike kia hokona tonutia atu a Mighty River Power? Āe, e pāpōuri ana i te āhuatanga kua, kua whakatau ia kei te hoko. Engari, me te whakaaro ake anō ki ana whakataunga i wētahi o nā wāhanga o tana whakatau. Mm, ko tētahi Ā, ko te wai wāhanga, tērā. āe, ko tētahi wāhanga o te whakatau e uruhau ai pea, e, e harikoa ai pea tō ngākau ko tērā e kī ana kei te kāwanatanga tonu te 51 ōrau o ngā hea hei whakatau i ngā tono mō te awa o Waikato, nē? Ka tika, kei a ia te 51 hea, ka mutu i roto i nā whakatau, kāre te Kāwana e āhei ki te hoko, ā, hea atu anō me mātua kōrero ki a tātou. Kei te pēhea te tono a Pouākani mō te awa o Waikato i tēnei wā? Hoi anō kei te tatari atu ki te whakatau a te, a te Kōti Teitei, ā, ko te kerēme hoki a, a Pouākani, ā, ko te papa o te, ko te papa o te awa. Nā, mēnā ka ū tērā ki uta, a kāti, ā, kua, kua haere anō pea nā āhuatanga e pā ana ki te wai, ā, kai runga i taua papara e rere ana. Tāmati kei te whakahohoro te kāwanatanga ki te hoko atu i a Mighty River Power ināianei, hei ngā marama tata e tū mai nei ka tīmata te hokohoko haere. E whakaae ana koe tērā pea he hua tonu ka puta i te hokotanga o taua rawa ki te iwi Māori mēnā rā ka hokona ngā hea e tēnā whānau Māori, e tēnā iwi Māori, e tēnā rōpū Māori rānei? Ko te mate o te whakaaro, ā, me, me mātua hoko hea rawa tāua. Ā, hei reira ka āhua raruraru nā whakaaro. Ko te mea hoki, ā, nō tāua, nō tāua te whenua nei, me kī. Engari, ā, ko te titiro pea, pea a te Kāwana, ko tāna e hoko ana ko nā mīhini noa iho. Kāre ia i te hoko whenua, kāre ia i te hoko wai. Nō reira, ka whakamātauhia tērā, tērā wāhanga me kī inā marama e heke mai nei. Ki hea ināianei Tāmati? He aha ō hiahia ināianei e pā ana ki tēnei take? Ko te hiahia kia, kia eke tā, tā Pouākani tono ki uta, ā, hei reira kua mārama te āhuatanga mō te haere whakamua. Inā hoki, ka riro mai i a ia nā whenua o te awa, ā, ka mutu kua tau i tēnei kōti te āhuatanga ki te mana o te Māori i runga i te wai. Kātahi koutou ka tahuri ki te wero i te hokotanga o Mighty River pea? Mēnā ka ū tā koutou tono ki uta? Kāre pea tērā, tērā āhua e taea te wewete i tēnei wā. Ngā mihi nui ki a koe e Tāmati, kua rangatira katoa mātou i a koe i tēnei ahiahi. Kia ora rā koe. Kia ora.